Ja siit saamegi minna selle mängu juurde, eks siis täna selgitame välja, kes võidab Balti liiga tiitli. Määräki Balti siis vasakäär tõesti, kui siin juba SFK-al on ja võimalus ja tuleb siit mööda löök ja Tammik. Konks vastasest mööda löök, aga kukub liiga keskele ja sealt enam lahtiseks ei kuku. Pikem sööt ette ja väga hästi jätab nüüd Saar Lillemäele, Lillemäe läheb. Ja Lillemäe lööb ja sealt teeb väga hea tõrja Nesterova ja Eesti jalgpalliidu president Aivar Pohlak, keda saame tervitada ka siin, on ka mängu jälgimas ja teades täpsustada, et väledad ründajad. Floral kõik peaaegu eestlannad, kui siin lüüakse neile ka värava 55. Minutil ja standard olukorras tuleb niimoodi valusalt ära. Ja see on Riia jaoks kahtlemata rõõmustav. Ja siin südameid armastust ka teistele, siin kohe tiimid kõik koos üksteist õnnitlevad. No jah, see tõttu jah, olukord eriti jabur välja. Aga korras pudistab. Muus mängija siis maetsus tulnud mängija platsil nüüd. Kohe läheb löögile ja lööb hästi, lööb palli latti. Siin 76. minutil korrati sirutada. Panovalt hea pall ja Saar ja pall on lahtine ja ikka kukub sealt Nesterova kätte vahele. Eemalt löök ja käppa korraks pudistab, aga teeb kõiki seda õnnelikult. Nüüd Saarel hea pall liini taha. Teer ja lööb mängijasse ja penalti ja tuleb siit penalti. Ja nüüd on vaja siis sisse ka muidugi lüüa. Ja lööb selle palli võrku. Meil on 1-1, meil on üle ajal 1-1. Ja tõenäoliselt ootab meid ees lisaaeg. Kristjana Teern toob need Flora Kastanid praegu tulest. Ja vaatame, kumb see meid viib. Ja tõesti, see on ikkagi selline unelmate senaarium. No muidugi vist unelmate oleks see, kui oleks siit see võiduvarav tulnud. Aga võtame sellegi vastu. Ivanova. Pall kasti poole. Ja seal segadus ja Tammik. Ja Lisette Tammik. Lööb ära ja loodetavasti selle võidu ära. Selle, mis toob Florale Balti liiga tiitli. Uskumatu ja käpa tuleb ka väravast välja tähistama. No võt, ei olnudki lihtsalt Flora minuti. Tahtiski Flora neid hiliseid minuteid, et siit dramaatiliselt ära lüüa. No võt, siis vaatame. Ivanova pall kasti. Jäi sinna korraks põrkama ja siis Tammik oli. Palli isegi kasti ei mängita. Jälle Saar tuleb, hoiab seda palli. Ja uus nurgalöök ja kõik. Ja FC Flora on Balti liiga võitja. 2024 on see aasta, mil Flora teeb Eesti klubide mõttes ajalugu ja võidab esimesena tiimina Balti liiga. On varem olnud see tiitel pikalt kintra käes. Pildid jällegi tähtsate isikutega tehtud. Õige muusika peale. Ja Lisette Tammik saab Karika oma naiskonna ette viia. Ja siin nad on. Tallinna FC Flora. Ja Aleksandr Semoltajeva näitab ka, kuidas ta karikat tõstma peab ja hüppama peab. Ja tuleb siit tahtu riburada pidi. Kõik saavad kaasa elada.